pofuna kukusamalirani kuti muyende bwino pa msewu, Crazy Buses yakubweretserani mitengo yatsopano kuyambira lachisanu pa 24 June 2022 kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket kuchoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 28,000 kwacha. Kuchoka ku Blantyre kupita ku Mzuzu. Akulu 32,500 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Return ticket. Akulu 60,000 kwacha ndipo ana 47,000 kwacha. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 20,000 kwacha ndipo ana 15,000 kwacha. Return ticket. Kuchoka ku Mzuzu kupita ku Lilongwe. Akulu 35,000 kwacha ndipo ana 25,000 kwacha. Mitengo iyi yamba kugwira ntchito lachisanu pa 24 June 2022. Ngati mukufuna kufunsa zofunsa zina, tangoimba foni pa nambala iyi 0886 780 355. Crazy Buses, miles of smiles to your destination. Kala tatemechoka kumudzi kumalawi obwande mukuli chani achimwene mupeza banja nzathu kumeneko ife kuno kwanu ayi moyo ndithu lero ndadzuka mutu undipweteka ndini nkhani zochuluka zimene zimandipangitsa kuti ndidzivalitsipa kungoti nyasanda amwene simungamumvetsa iyi mundilole ndiyamikire basi za Khweze makamaka Khweze Courier kamba kuti gulu yasosiyete pa tsiku la lero amene ali ndi katundu ndipo afuna tumiza kuti akafike mwachangu tsiku lomwero kotumiza kwake ndiye ku Khweze Courier yokhayo imene katundu akapita lero lomwe amakafika ndipo kamutenganso amakamutenga lero lomwe amandiranso uthenga kudzera mu tenifolo ya m'manja kuti katundu wanu uja wafika mukhoza zamutenga. Zochitika zaketu zimakhala zotsogola achimwene munthu uli monga ndakufotokozerana achimwene Lawson ndi mantha kwambiri chifukwa nkhanizo ndi zochuluka zimenenso zikumandipatsa mafunso ochuluka ndimadzifunsa kuti koma kodi zinthu zakezi ndiye kuti basi ndi mmene zithere basi. Ndimakumbukira nkhani zina ndi zina zimene zakhala zochitika kwathu kuno koma osatha ndimangolingalira kuti koma kodi zinthu zakezi ndiye kuti zimakhala bwanji kwenikweni komanso tikunena moona mtima anthu ena ake ndi amwayi mwamva ino nkhani kumawakhudza koma eti opanda china chilichonse chowachitikira mwati koma ngati dziko ifeyo tilidi serious koma kapena mwina maketi mangolikira tsiku la chiweruzo basi. Ndikudziwa monga anthu ambiri kuno nkutheka tanunso mukumati mukakhala madzifunsa mafunso kuti kodi ndiye nkhani yokhudza ndalama kubetsa kwa mnyamata wa butchala uja ndiye nkhani imene ija ili pati inatha bwanji ndani anayitanidwako kuti akafotokoze zidayenda bwanji. Ayimwene zimene zindi zina mwa nkhani zimene zimandidwalitsa litsipa mwamva inu anthu kumudzi kuno kwachafera mthengo kumakhalira kundivutitsa akuti obwande inuyo nkhani mmazitsata tafufuzani kodi imene ija basi lathera chonchicha basi chaka ndichi chikupita kwakutha ichi koma palibe china chokhudza nkhani imene ija chimene chikudziwika palibepo munthu amene adati ayi akulu awa ndi amene adapanga zimenezo ndiyeta wamanga kaye mwanjira ina kusowa ndalama za nkhani koma kwathu kuno opanda munthu wina aliyense ukuokedwa jekete kuti akulu tayamba ndikaye mabwera kuno mufotokoze zidakhala bwanji adachita chibwana chimene chicha ndi ndani ayi ndithu kulisi sizimadziwikakonsoyi anangochita tsoka ndolemekezeka aja ofanana ndi Museveni wa ku Uganda aja pachanda amene zawo zidayipa kuchotsedwa ntchito pa gulu Museveni wathuyo koma madolo onse amene adapanga zimenezo ali phee palibepo china chilichonse chowapatsa mantha chimene chidachitikira. Zimenezi ndi zimene zimandipangitsa kukhala mafunso ochuluka pa chidwi chathu chofuna kuthetsa kachibwana pang'ono kamene kakuchitika mkatikatimo.
750 miliyoni kwacha kusowa ukapereka kwa dobadoba kuti sili kumudziwanso bwinobwino kuti kodi amene ndi ndani. Basi m'malo moti ena ake ayankhepo kuti si loko ndi mmodzi yemwe kuti atiuza adapangiranji zimenezo anapanga ndi zolinga zotani. Ayi ndithu achimwene moyo wathu kuno kubwerera mmene unalili ngati palibepo china chilichonse chimene chidachitika. Ndimakamba mobwereza achimwene kuti anzathu amene ali mkati ogwira ntchito mboma ambiri amatumbwa kwa basi chifukwa akachita zawo zoyaluka ngati izi zidachitikazi palibepo china chilichonse chimene chimawachitikira. Malo mwake okayankha amakhala wandale mwina nduna ndiye naoterowo nkhuyu zojawana koma okapotedwa kumakhala akuluakulu amwene. Zimene zimachitika kwathu kuno. Pena pake ndikumaona kuti koma sizabwinoyi. Ndimakumbukira nthawi inakenso ndalama za muliri wa korona zitavuta anthu ogwira ntchito mboma atazitafuna zinanso kuwagulira nduna tiketi ya ndege andunawo osadziwanso ndi komwe kuti ndalama zimene akuyendera ulendowo zachokera ku ndalama za korona zimene anthu amatafuna. Koma nkhani itavuta amwene zinalizomvetsa chisoni kuti eni amene adapakula ndalama aja ayi ndithu zosawakhudza anadya ndipo palibeponso loko ndi mmodzi yemwe amene adamangidwa. M'malo mwake olemekezeka amene nkhani samayidziwawo ndi amene adachotsedwa ntchito akuti iwe kapita iwe ndi zopweteka koma kumachotsedwa ntchito pa gulu amwene ngakhale pansi pa mtima wakudza bwino lomwe kuti munthu unoti sinnalakwe. Nchifukwa chani koma anthu akuti panga chipongo chotoyechi mpaka na ena umandiyimba wabaweka usalire for the why. Lero linonso anthu kubetsa ndalama za nkhani kuti akufuna kugula manyuwa ku butchery kani akufuna kugula foteleza kwa wina wake wa ku butchery. M'malo moti tifufuze sidayenda bwanji ayi ndithu anduna get out kodi ndiye kuti zinthu zake zizingokhala choncho anduna get out ngakhale enawo zisakuwakhudza. Ifeyo bwantasa mukuona kwathu timaonabe kuti there is chilipo amwene timadzaonabe ngati ganizo lomachotsa nduna kuti iwe kapita ofunika kuliunikanso bwinobwino. Silikhala kukonza zinthu koma kuthetsa nkhani. Pano ndife okhutira ndala uja ofanana ndi Museveni uja adapita nkhani inatha basi. Koma madolo amene adapanga chiganizo chimenechi alipe akumangoyenda basi m'makwalalamu. Pena pake timaona ngati ndikulakwa amwene kwathu kuno achimwene ngati tikufuna chinthuchi chikonzeke sizikufunika kumaona nkhope pophanyani komanso sizikufunika kuti basi chilichonse chimene ina akatiuze kuti ayi muchotse auje komanso auje ndiye kuti basi ife nthawi moyo tidzichita kuti nkhani ithe ayi nkhani idzikhala yokonza zinthu. Nthawi imene Museveni wathu amachotsedwa kuti alengezedwanso kuti zinanso mwanduna zina tikufufuza tifuna tione kuti titani nazo chifukwa zinthu zake sizikuyendayi. Paja ndidakulankhula ndiponso achimwene kuti zina mwanduna zina kwathu kuno masanje enieni zikuyenera kupita ndithu. Inde kuchuluka nkwabwino ndime mayenda pamunda koma nkoyipa umaonongetsa ndiwo mpoto. Nduna zina masanje kwa basi umachitanso kudaba kuti awawa ndi anduna mwati. Ukamawerenga mndandanda wa nduna amwene umapezeka kuti ukungokumbukirapo anthu osakwana 10 kwinako zimavuta kupitiliza zachuluka koma zochita zawo ndiye ndi nikisi zosadziwika achimwene. Chikhulupiriro tsopano tayamba makhala nacho kuti mwina kunyanja uko kumene wochatsika akupumula nkutheka akukonzanso mndandanda wa ndunazo ndipo atiuza kuti ayi pano tsopano obwantasa ndi nduna yoona za makalata chifukwa nthawi ndiye ikupita zinthu sizikuoneka mutu wake amwene. Zoona nduna izingotsegulira misonkhano basi sizoona ayi ngati unduna uli wophweka choncho ndiye kuti nafenso obwantasafe ndiye kuti tikhoza kuyesera nawo dala ayi kwachafera nthengo kuno timayima atu pagolo nafenso mbalankhulo ku bwalo la mfumu ndiye zongotsegulira misonkhano zingativute ifeyo amakupatsani moni amicheu hardware and auto parts kumpemba komanso anyamata aluso lopanga sapato Stepelite handmade shoes kumachinjiri muzinda wa Blantyre akuti maso watu mubwera liti ata ine wanu kuno kumudzi ku Malawi abwande kuda kunyasalande sunga mvenze